Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, dalam maksud hadis itu majalasa qaumun majlisan, tidaklah satu kaum duduk di satu majlis lam yadhkurillah ta'ala, tidak menyebut nama Allah ta'ala, wa lam yusalli alaihi, dan tidak bersalawat kepadaku, melainkan orang itu kalau bangkit daripada majlis tersebut kana alaihi firah, melainkan dia akan menyesal. Tapi majlis kita hari ini majlis Masya Allah, majlis puji Nabi, majlis zikrullah, mengingat akhlak-akhlak Nabi Muhammad SAW yang dibaca dalam bait-bait syair qasidah ini, untuk memberikan menguatkan balik hubungan kita dengan Nabi Muhammad SAW, dengan harapan kita termasuk daripada golongan orang al-mar'u ma'a man ahab, orang akan bersama dengan orang-orang yang dia cintai, man ahabba syai'an aktsara min dzikrih, orang yang suka kepada sesuatu akan banyak menyebut sesuatu yang dia sukai. Kita kalau tengok daripada awal tadi berapa banyak salawat kita salawat kepada Nabi SAW. Lihat kalau mudah dibaca, kalau kita lancar itu ya, Maulaya sallallahu alaihi wasallam dibaca juga supaya itu bahagian daripada salawat. Jadi yang baca qasidah bukan hanya pelajaran, tapi kita pun dengan sana bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara tanda mencintai kepada Rasulullah adalah meneladani kepada akhlak beliau. Termasuk yang menjadi pegangan dan panduan kepada para ulama dahulu adalah mengajarkan kepada anak muridnya kitab Bidayatul Hidayah yang disusun oleh Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Kita sampai kepada adab dukhul al-masjid ila tulu'i syams, yakni bab masuk masjid sampai terbit matahari, yakni anjuran untuk mengimarahkan rumahnya Allah Subhanahu wa taala, khususnya bagi laki-laki. Afdhalus salatul rajul fi baitihi illa al-maktubah, sebaik-baik salat seorang lelaki itu di rumahnya kecuali salat fardu, maka dianjurkan di masjid. Demikian dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah memberikan kepada kita panduan tips macam mana kita mengatur waktu, waktu pagi bangun daripada tidur untuk pergi melakukan sholat subuh berjamaah di masjid. Maka kata beliau, fa idza aradta dukhul al-masjid faqaddim rijlaka al-yumna, kalau nak masuk masjid maka hendaklah kamu mendahulukan kaki kanan. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami yang menghidupkan orang mati dan kami juga yang mencatat atharahum. Dalam beberapa tafsir menjelaskan bahwa kami mencatat amalan orang yang sudah meninggal dunia, wa atharahum, dan kesan langkah kaki mereka. Yang dimaksudkan di sini tafsirnya adalah atharahum dan langkah kaki menuju ke masjid. Walaupun itu bahagian daripada amal yang dicatat, kan orang meninggal dunia semua amal jadi catat, termasuk langkah kaki pergi ke masjid pun juga dicatat. Tapi kenapa langkah kaki diasingkan daripada amal secara keseluruhan yang dicatat? Untuk menggalakkan orang kerap pergi ke masjid sehingga dikeluarkan, diasingkan di situ. Langkah kaki ke masjid walaupun bahagian daripada amal yang dicatat, cuma diasingkan supaya kita mengambil berat. Kalau kami mencatat amal umum banyak, wa atharahum, langkah kaki ke masjid, yang ini perhatikan, yang ini ambil berat, yang ini beri fokus, yang ini memperbanyak langkah kaki ke masjid. Hada bagi laki-laki yang dianjurkan untuk salat fardu di masjid jika tidak ada halangan. Katanya, jika kamu ingin pergi ke masjid, maka masuk masjid dengan langkah kaki kanan, dan bacalah oleh kamu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallim Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Ini doa ketika masuk masjid. Bila
Ketika masuk masjid itu bukan kawasan parking ya, kalau parking belum lagi masjid. Masuk masjid adalah masuk masuk ke masjid belum lagi. Bila masuk kawasan yang memang di situ adalah haknya untuk masjid, maka disitulah kita boleh masuk untuk dengan kaki kanan dan juga dengan doa. Wa mahma ra'aita fil masjid man yabi' faqul la arbahallahu tijaratak. Kalau kamu masuk masjid ada nampak orang jual beli di masjid, kamu beritahu kepada dia, semoga Allah tak kasih untung pada jual beli kamu. Kalimat ini adalah bukan ingin mendoakan keburukan kepada orang yang berniaga, tapi lebih kepada mengingatkan, wahai peniaga, kamu jangan jual di masjid, karena masjid bukan tempat kamu jual beli. Jual beli itu hal keduniaan, sementara masjid adalah untuk kita ibadah. Jadi hal-hal yang terkait dengan keduniaan, transaksi bisnis, pembahasan atau diskus tentang keduniaan dielakkan daripada dilakukan di masjid. Tapi hal-hal yang ada kaitan dengan ibadah, meeting terkait dengan pengibadah masjid, silahkan. Discussion berkenaan dengan macam mana repair masjid, silahkan, ada kaitan dengan masjid. Tapi kalau hal-hal yang tak ada kaitan dengan masjid, seperti jual beli atau hal-hal bercakap tentang keduniaan atau hal-hal politik, hal-hal yang tak ada kaitan sama sekali dengan masalah ibadah, dielakkan daripada dilakukan di masjid. Yang melakukan demikian antara makruh dan juga haram, tergantung apa yang dibahaskan. Bila ada orang yang berteriak, katanya kalau orang masuk dalam masjid kemudian dia teriak, barang aku hilang, katanya la raddallahu dhallatak, semoga Allah tak kasih jumpa kau punya barang yang hilang. Apa sebab angkat suara jerit-jerit dalam masjid. Sama juga orang yang minta-minta di masjid, pun juga hal-hal seperti ini tidak seharusnya dilakukan. Yang kembalikan kepada pihak pengurusan masjid, badan tiga mesti ada pihak yang mengambil tahu perkara ini, bagaimana supaya berlaku. Setiap orang boleh berteriak-teriak di masjid untuk mengatakan kuncinya hilang ke, walletnya hilang ke, handphonenya hilang ke, dan sebagainya. Al-hadha wa la arbahallahu tijaratak wa idza ra'aita man yanshudu fihi dhallatan faqul la raddallahu 'alaika dhallatak, kadzalika amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian kita memahami masjid adalah zikrullah, masjid adalah Quran, masjid adalah ilmu, masjid adalah ibadah. Di situ dilakukan di masjid. Fa idza dakhalta al-masjida fala tajlis hatta tusalliya rak'atai at-tahiyyah. Kalau kamu masuk masjid, kata Imam Ghazali, maka janganlah kamu duduk sehingga kamu salat 2 rakaat tahiyyatul masjid. Fil hadis idza dakhala ahadukum al-masjida fala yajlisu hatta yusalli rak'atain. Jika kamu masuk masjid, jangan duduk kecuali kamu salat terlebih dahulu 2 rakaat. Ulama memberikan penafsiran kalimat jangan kamu duduk, adakah itu larangan lil wujub, dan kalau dia duduk maka dia berdosa, atau itu lil istihbab atau lil nadab, untuk anjuran sunnah untuk melakukan salat tahiyatul masjid. Jumhur daripada fuqaha mengatakan kalau salat tahiyatul masjid itu adalah sunnah. Perintah di sini adalah lil nadbi, menunjukkan sunnahnya salat tahiyatul masjid. Bila masuk masjid, disunnahkan salat tahiyatul masjid. Dalam mazhab Imam Syafi'i, tahiyatul masjid ini boleh 2 minimum. Kalau nak sambung lebih daripada 2 silakan. Tapi minimal 2 rakaat tahiyatul masjid. Makruh meninggalkan salat tahiyatul masjid disebabkan oleh kerana perintah tadi yang Nabi suruh orang kalau masuk masjid salat 2 rakaat. Yang kedua, Nabi tengah menyampaikan khutbah pada hari Jumat, ada orang datang kemudian duduk tidak salat tahiyatul masjid. Maka Nabi perintahkan, ya fulan, qum farka, bangun kamu salat 2 rakaat tahiyatul masjid. Sementara Nabi tengah khutbah. Ini khutbah ini kan rukun daripada salatul Jumat. Orang itu datang ke masjid dalam sudut tujuannya ingin mendengarkan khutbah. Tapi oleh kerana masjid mempunyai hak kepada setiap orang yang masuk, maka diperintahkan untuk salat tahiyatul masjid. Hatta khatib sedang menyampaikan khutbah. Cuma
dipercepat sholatnya, tidak memanjangkan bacaan. Jangan baca surat as-sajdah time sholat tahiyatul masjid. Sementara khatib dengan menyampaikan khutbah, kalau sholat bukan time khutbah, mau baca surah Baqarah silahkan saja, tak apa. Tapi time khutbah dipercepat, hanya rukun-rukunnya saja, fokus di situ supaya lebih memberikan waktu untuk mendengarkan khatib ketika menyampaikan khutbah. Yang menjadi pokok di sini adalah ketika Nabi menyampaikan khutbah dan ada orang duduk tidak sholat tahiyatul masjid, Nabi perintahkan berdiri untuk melakukan sholat tahiyatul masjid. Dan ini sebagian yang mengatakan kalau tahiyatul masjid itu wajib. Ini kan menekankan khutbah kan bahagian daripada yang diperintahkan kepada audiens. Sementara ini orang datang diperintahkan untuk sholat tahiyatul masjid, sementara dia sepatutnya mendengarkan khutbah. Karena seriusnya atau pentingnya atau beratnya menunaikan sholat tahiyatul masjid bagi orang yang masuk ke dalam masjid. Hanya jadi perbedaan ulama. Adakah orang yang sholat tahiyatul masjid itu mesti dalam keadaan wudu atau tidak? Dalam mazhab Imam Syafi'i, kalaupun dia datang ke masjid tidak dalam keadaan wudu, pergi wudu, sholat tahiyatul masjid sekali dengan sholat wudunya. Dalam mazhab yang lain, kalau dah masuk tidak dalam keadaan wudu, maka tidak perlu untuk melakukan sholat tahiyatul masjid, karena syarat melakukan sholat tahiyatul masjid adalah ketika masuk dalam masjid dalam keadaan berwudu. Namun dalam mazhab Syafi'i tidak, hatta tidak berwudu, pergi wudu, kemudian sholat tahiyatul masjid. Ada berkenaan dengan kemudian dia duduk. Kalau duduknya terlupa, tak sengaja dan tidak lama, maka dia boleh bangkit untuk melakukan tahiyatul masjid. Masih boleh. Apa bezanya? Yang pertama duduk tak sengaja atau terlupa, maka boleh sholat tahiyatul masjid. Yang kedua duduk sengaja, memang tak nak sholat tahiyatul masjid, kemudian awas. Kalau sudah niat tak nak sholat tahiyatul masjid dan sudah duduk, maka tidak lagi disunnahkan melakukan sholat tahiyatul masjid. Salat tahiyatul masjid ini disunnahkan pada mana-mana masjid, kecuali kalau orang pergi Masjidil Haram. Bila masuk Masjidil Haram, maka tahiyatul masjidnya Masjidil Haram adalah dengan tawaf, dengan melakukan tawaf. Sebaik-baik tahiyatul masjid di Masjidil Haram adalah tawaf. Kecuali kalau dia masuk Masjidil Haram, dia dah tawaf dah, dia dah tawaf, dia dah sa'i, dia buat segala-galanya. Kemudian hari-hari dia nak pergi ke masjid dan tak ada niat untuk melakukan tawaf. Di saat itu dia tetap disunnahkan melakukan sholat tahiyatul masjid karena tidak ingin melakukan tawaf. Jadi tetap kehormatan masjid itu dilakukan walaupun di Masjidil Haram bagi orang yang tidak ingin melakukan tawaf. Ya, pahalanya adalah sangat besar di dalam melakukan sholat tahiyatul masjid. Ada terkait dengan tahiyatul masjid. Baik, kalau masuk masjid kemudian didapati imam sedang sholat fardu, maka dalam hal ini tidak boleh sholat tahiyatul masjid, dia kena ikut dengan imam. Sholatnya dengan imam sudah akan kafir sholat tahiyatul masjid. Apakah sholat tahiyatul masjid? Sholat tahiyatul masjid adalah sholat yang dilakukan di dalam masjid, apapun sholatnya, baik itu asing, sholli sunnat tahiyatul masjid raka'atan lillahi ta'ala, atau qabliyah, atau sholat wudu, atau sholat fardu. Sholat apa saja yang kita lakukan di masjid, maka ia sudah mengcover sunnahnya sholat tahiyatul masjid. Cuma kalau diasingkan lebih afdal lah, diasingkan sholat tahiyatul masjid asing, kemudian sholat sunnah yang lainnya dilakukan. Melainkan kalau masuk masjid imam sudah berdiri atau bila sudah qamat, maka dalam hal ini jangan sholat tahiyatul masjid terus ikut dengan imam, niatkan sekali sholat fardu bersama dengan imam, sekali dengan sholat tahiyatul masjid. Baik, kalau saya ingin masuk masjid kemudian saya ingin sholat qabliyah, qabliyatul dhuhri, saya ingin cantumkan atau gabungkan qabliyatul dhuhri dengan tahiyatul masjid, boleh atau tidak? Boleh. Niat dulu sholat qabliyahnya diiringi dengan sholat tahiyatul masjid. Kalau tak sebut tahiyatul masjid macam mana?
usolli sunnatul dhuhri qabliyatan lillahi ta'ala tasabbuh tahiyatul masjid. Ada dua kaul yang mengatakan dapat pahala tahiyatul masjid karena sholat apapun dalam masjid itu termasuk tahiyatul masjid. Yang kedua, mesti menghadirkan niat sholat tahiyatul al-masjid untuk dalam sholat qabliyah atau apapun sholat sunnah sekali diiringi dengan masjid. Fa'in lam takun shallaita fi baitika rak'atai al-fajri fayujzi'uka ada'uha anit tahiyyah. Kalau kamu belum sholat qabliyatul fajri di rumah kamu boleh sholat qabliyatul fajri sekali dengan sholat tahiyatul al-masjid seperti mana saya jelaskan tadi di kompak jadi satu. Fa'idha faragta min ar-rak'atain, kalau kamu sudah selesai daripada dua rakaat baik itu qabliyah atau salat tahiyatul masjid, fanwi al-i'tikaf, niatlah kamu i'tikaf. Orang masuk masjid di antara kehormatan masjid selain daripada tahiyatul masjid i'tikaf. I'tikaf bermakna al-mukus, berdiam walaupun sesaat di dalam masjid. Hatta kadar diamnya hanya sekedar subhanallah, orang masuk masjid subhanallah, keluar balik dari masjid. Adakah dia dapat fadilatul i'tikaf? Iya, dia dapat walaupun hanya sesaat seperti itu. Cuma kedekut sangat lah kalau dia buat macam tu macam main-main. Barangkali dia masuk masjid, ini ada i'tikaf, dapat telepon, kena keluar, dia dapat walaupun hanya sesaat. Yang penting ada diam. Baru-baru ini ketika dibahaskan oleh Umar dalam Rawhah, orang bila masuk masjid itu dianjurkan niat i'tikaf bermula daripada masuk ke dalam masjid, jangan tunggu sampai ke shaf. Kadang-kadang masjid daripada pintu masuk pergi ke shaf itu macam masjid wilayah kan, atau masjid negeri jauh kan. Mungkin kita nak sampai ke sana mungkin dalam 3-4 menit kita nak sampai. Kalau agak slow sikit juga sampai 5 menit nak sampai pergi ke shaf yang paling hadapan. Oleh kerana pahala i'tikaf itu akan didapat atau sahnya i'tikaf itu akan bermula dengan diam di dalam masjid, maka kalau orang masuk berjalan terus sampai ke shaf, itu perjalanan pergerakan tak dikira dia sebagai i'tikaf. Bila sudah sampai ke shaf sana dia niat i'tikaf, disitulah dia dikira atau diberi pahala bermula daripada niatnya pada i'tikaf. Tapi kalau orang masuk ke dalam masjid dengan kaki kanan, sudah masuk, terus dia berdiam saat apa itu i'tikaf di hadal masjid waktu fillah ta'ala. Sahaja pun dia i'tikaf dalam masjid ini karena Allah Ta'ala. Kemudian dia pergi langkah kaki menuju ke shaf. Langkah kaki dia pergerakan itu dia dikira sebagai orang yang mendapatkan pahala i'tikaf. Jadi ini kita berniaga dengan Allah Ta'ala. Mahu pahala yang banyak, masuk, diam, i'tikaf, jalan. Mahu pahala kurang, jalan terus. Sampai sana baru kita i'tikaf, terbelah kepada kita mau pahala yang bagaimana. Demikian diajarkan untuk kita berlumba-lumba untuk mendapatkan pahala yang banyak. Katanya apatah lagi kalau orang itu dia menghadirkan nazar dalam i'tikafnya. Nah, ini macam mana nazar? Sahaja aku bernazar untuk i'tikaf dalam masjid ini. Saya niat i'tikaf yang saya nadarkan karena Allah Ta'ala. Jadi kalau dia i'tikaf, katanya pahala kalau orang bernazar, menunaikan nazar itu wajib. I'tikaf itu hukumnya sunnah. Kalau dia bernazar i'tikaf, yang sunnah menjadi wajib. Kalau yang sunnah menjadi wajib, pahala sunnah berbeda dengan pahala wajib. Pahala wajib itu 70 kali ganda daripada pahala sunnah. Jadi katanya yang mau berniaga lebih dengan Allah Ta'ala, katanya niat i'tikaf, niat nazar untuk i'tikaf, lalu niatkanlah i'tikafnya untuk memenuhi nadarnya, sehingga bertukar i'tikaf yang awalnya sunnah menjadi wajib untuk dia mendapatkan pahala 70 kali ganda daripada pahala i'tikaf yang kalau dia niat i'tikaf yang sunnah saja.
Jadi ini kita berniaga dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita mendapatkan yang lebih, buat amalan yang lebih dan mudah. Kita tak perlu nak menambahkan berapa lama kita akan etikaf, hanya berubah niat saja daripada niat sunnah kepada niat menunaikan nadar, yaitu wajib. Nah, wad'u bima da'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da rak'atai al-fajri. Doalah kamu seperti mana doa diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas 2 rakaat qabliyatul fajri. Katanya rak'atain qabla al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dan 2 rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah meriwayatkan, aku tidak pernah melihat Nabi sangat bersungguh-sungguh menjaga salat sunnah rawatib seperti mana Nabi menjaga 2 rakaat sebelum subuh. Yani yang tak pernah miss bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 2 rakaat sebelum subuh, maknanya sebelum salat fardu subuh. Katanya anjuran doa yang panjang ini, saya baca saja tanpa terjemahan. Ini ada dalam kitab Bidayatul Hidayah. Dalam buku Khulasatul Madad pun ada juga. Baik kamu dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah 2 rakaat sebelum subuh, sebenarnya sebelum melakukan fardu subuh. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tadlimu biha syamli wa talumu biha sya'thi wa taruddu biha ulfati wa tuslihu biha dini wa tahfadhu biha ghaibi wa tarfa'u biha syahidi wa tuzakki biha amali wa tubayyidu biha wajhi wa tulaqqini biha rushdi wa ta'simu biha min kulli su'. Allahumma inni as'aluka imanan da'iman yubashiru qalbi wa as'aluka yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu la yusibani illa ma katabtahu alayya wa raddini bima qasamtahu li. Allahumma a'tini imanan sadiqan wa yaqinan laysa ba'dahu kufur wa rahmatan analu biha syarafa karamatika fid dunya wal akhirah. Allahumma nas'aluka sabra 'inda al-qada wal fawza 'inda al-liqa wa manazil asy-syuhada wa 'aisha as-su'ada wan nasra 'ala al-a'da wa murafaqata al-anbiya. Ini sumur yang ya Allah, aku minta sabar kalau ada ketentuan qada dan qadarmu. Aku minta kejayaan ketika berjumpa dengan Engkau. Aku minta Engkau tempatkan aku bersama dengan para syuhada. Engkau anugerahkan kepada kami kehidupan yang bahagia dan dapat menemani para nabi. Permintaan yang cukup besar. Ya Allah, minni unzulu bika hajati wa yadha'u fara'i wa qasura amali wa iftaqartu ila rahmatik. Fas'aluka ya qadiyal umur wa ya syafiyas sudur kama tujiru bainal buhur an tujirani min adabis sa'ir wa min da'watis subur wa fitnatil qubur. Allahumma ma qasara anhu ra'yi wa dhafa anhu amali wa lam tablughu niyyati wa umniyati min khairin wa antahu ahad min ibadik aw khairin anta mu'ti ahad min khalqik fa inni arghabu ilayka fihi wa as'alukahu ya rabbal عالم. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين حربا لأعدائك سلما لأوليائك يحبك الناس ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا الدعاء عليك الإجابة وهذا الجهد عليك التكلان وإنا لله وإنا إليه راجعون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد أسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين بالعهود إنك رحيم ودود وأنت تفعل ما تريد. سبحان الذي يتعطف بالعز وقال به سبحان الذي لبس المجد وتكرم به سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والنعم سبحان ذي القدرة والكرم سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه. اللهم اجعل نورا في قلبي ونورا في قبري ونورا في سمعي ونورا في بصري ونورا في شعري ونورا في بشري ونورا في لحمي ونورا في دمي ونورا في عظامي ونورا من بين يدي ونورا من خلفي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من فوقي ونورا من تحتي. اللهم زدني نورا واعطني نورا واجعل لي lengkap apa yang tak ada dalam doa ini. Cukup luar biasa. Coba ini baca, tengok artinya dalam kitab itu macam mana. Kalau dalam satu hari baca doa ini sudah urusan apa yang tak? Urusan akhirat, urusan padangan semua. Dami, masalah kita punya
sudah Allah dalam yang amalkan. Terlepas baca selepas subuh. Telajak juga baca dekat kereta. Tak boleh baca dekat kereta pakai handset, pakai Bluetooth, pasang dekat kita punya kereta. Oh, kita canggih sekarang. Tak boleh baca lancar dengar. Kita hafal ini semua bukan menghafal satu-satu karena kerap baca. Ini pelajar-pelajar pun juga hafal semua di masalah kerap baca. Kalau antum semalam dibaca hari-hari lama-lama hafal. At least paling tidak boleh follow kalau dia guna USB. Nah, fa idza faragta min ad-du'a fala tashtaghil illa ila ada al-fariidha illa bi dzikrillah wa tasbih wa qira'atul Quran. Kalau kamu selesai daripada doa tadi, jangan kamu sibuk dengan apa-apa lagi, melainkan menunggu sholat fardu dilakukan dengan berzikir kepada Allah, dengan bertasbih, dengan membaca Al-Qur'anul Karim. Ada kita sebelum qamat misalnya subhanallah 10 kali. La ilaha illallah 10 kali. Alhamdulillah 10 kali. Urutannya itu la ilaha illallah dulu. Kemudian subhanallah dulu. Kemudian la ilaha illallah. Kemudian alhamdulillah. Selanjutnya kita subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah. Tapi dalam hadis ini diurutannya tidak subhanallah dulu, kemudian la ilaha illallah, kemudian alhamdulillah. Allahu akbar. Dan bil hadis orang kalau sebelum menunggu salat baca subhanallah 10 kali, Allah beritahu ini adalah li untuk saya. Bila sebut la ilaha illallah, kata Allah hadali untuk saya. Bila sebut alhamdulillah, hadali. Kemudian disebut Allahu akbar, kata Allah hadali. Bila sebut astaghfirullah 10 kali, hadali abdi. Ini untuk aku, untuk hambaku dan aku ampunkan dia. yakni puji Allah 4 kali, memohon istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala pada setelah subhanallah, la ilaha illallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kemudian istighfar 10 kali, katanya hal dari abdi, aku kasih kepada dia apa yang dia minta. Zikir 10 kali itu adalah zikir yang warid daripada Nabi dalam kitab Adhkar ada disebutkan hal sedemikian. Katanya faida sami'tal adzan fi athna'i dzalik faqta ma anta fihi washtaghil bi jawabil muadzin. Kalau adzan dikumandangkan, kamu jangan sibuk kepada benda yang lain kecuali menjawab adzan. Makruh seseorang menyibukkan diri dengan selain menjawab adzan ketika adzan dikumandangkan, melainkan kalau dia sedang membaca Quran, berhentilah pada akhir atau ujung ayat, tapi jangan berhenti di pertengahan. Atau kalau sudah menyampaikan ilmu tazkirah seperti itu, kemudian dikumandangkan adzan, berusahalah yang mengajar itu berhenti pada titik yang tidak membingungkan kepada audiens. Jangan berhenti pada tempat yang audiens bikin bingung. Kalau sambung kemudian takut dia tak boleh tangkap, tak boleh pick up. Berhenti pada tempat yang tidak membingungkan kepada pelajar. Walaupun dia sedang mengajar, namun tuntutan untuk berhenti dan menjawab adzan adalah satu hal yang dituntut. Di hadis, kalau muadzin sedang mengumandangkan adzan, jawablah seperti mana dikumandangkan oleh muadzin, sama semuanya kecuali pada hayya 'alatain, hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah. Kita menjawab la haula wala quwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Bila sampai kepada Allah Akbar, la ilaha illallah, barang siapa yang menyebut daripada hatinya dakhala jannah, maka dia akan masuk surga, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau orang tengah adzan, tengah mendengarkan adzan, kalau sedang borak-borak berhenti dulu, biar tunggu dulu. Menjawab adzan sampailah adzan itu selesai. Nah, ada beberapa hal yang terkait dengan salat di masjid. Kita sampai kepada adzan, kita akan bahaskan pada pertemuan yang akan datang, insyaallah. Diserahkan kepada Abdullah untuk menyampaikan subjeknya yang akan diterjemahkan oleh Fadil Ustaz Syahwan Barakallah.